Get the point. Take a step forward. Elimeleki n'abantu baye bakocha komenya asense yaralia ya Moab. Kerongo soma igoro y'obutungi Nyasaye na eta abasacha machukumu gete. Abasacha bataro chibuya batayabege tibuya, there will be a problem. Bono Elimeleki n'abantu baye balikotari gotenga Naomi n'abantu baye. No, Elimeleki n'abantu baye bakokomenya yaralia Moab. Moabu esencherende Moabu nense etase senitikanye beke igora kini tingoma yeruganda kwa nengigweke Moabu nase it was not fit for Elimelech and the son and the wife. Nga Moabu talenga saga ya ase Elimelech n'abantu benyumba yaye bakoba igubuna malikago teba seba asama tukalia ekera bagambi bali kugambira aba Israel enchalene ne kabo ase Israel umucho Yuda omuntu oyo mo Bethlehem asense yaba Yuda akaimo kama na mokaya na bamuraba yababere akagenda komenya asense ya Moab elio esenga kigete elio omuntu oyo gari ko Elimelech mokaya Naomi abamuraba yababere Marion na Kirioni tikarati keraigo bana banyasaye mulige lyo musacho ya Elimeleki igamenya ta sense ya Bethlehem ya Yuda ekero soma igoro ya Bethlehem na Yuda. It was a blessed land nense ya asesenirie na Nyasaye kakurusia abaisraeli kurumisiri gocha Kanani abaliere teira akabatenga ase moratole ese yo endagira yame momenye buya ekyagara nonda abamo naino. But listen, ekereme chando yacha omurakero cha bana banyasaye omusacho okurukune Elimeleki abongo boga chenji chitalimbo chiga chenji iwa abasacha ntegerere mara kalenga ebintu byacho nchiri MWAO kwa abanyantyo kama yora nakwete myaka kete kujumaiga bana banyasaye mara kalenga abasacha umepewa majukumu katika familia ya kwamba uongoze familia yako, lakini aseche neyende ekereme chando yachu Elimeleki egento kiamuta mikuru bwa yengi mwiwa enchara bana banyasaye omurakero cho motindi endagira tiyama musazo yagake pagaka pia box 1 plus 1 11 agateba now what I will do, I must move from here injukuri yendagira sense karegota, lakini gago chake sabali tainyole the blessings Nyasaye aliyete chira ko cyase bali kaimo kagenda bana banyasaga ikamoabu netokubura ki ingi GIAKONGANYIA kuri MWAO ngi GIAKONGANYIA kuri wasabantu benyumba yao nenchara neliomana bali kago ntebinga mbuya komenya ase ororo kobuwa komenya ase nyomba no mukungu olenaki mukao beiro monyaliomana onke mburo monyirire kona gotwe tari gokanya nerogerire kwanganyire kuri nyomba MWAO na abana ne sukuru fisi ningi GIAKOTantania kwanganya kurubo watiga machukumu MWAO kwagenda gochikomenya Moabu kwa Bethlehem ine igo kwebire obuya bole Bethlehem nonye murakero chire nonye nchara ya chire nonye sukuru fizi yako bwatire nonye mukungu obere nyamutugi ati tali koiwa amarikago tebanga stay there, stick on that point. Nyasaye nakurwanerere hekerora abo mwegeni bana banyasaye abasacha abange batamire koruchinga abasacha abange bakule koruchinga asingenjo yake. They are in a position of not accommodate the problems and challenges that comes in the family. Basacha abankwanyora atisukali jatire mechando ya beire bana bakungu abange babara baboraka asingenjo yake incherende. They are in that position bebire nga Nyasaye naliyeteira bana banyasaye kerongo nyosoma basacha Nyasaye go tebango musacha is the second to God. Umusacha nero kuraenga yaye abakungu bamoigwere abana bamoigwere ato direct nekera nalo soma gochime mono umusacha nere oire machukumu spiritually kolidie familia yaye. Unastahili kuongoza watu wa familia yako katika njia ya kiroho, lakini abasacha abange wameachana hiyo mambo niko batanta ina chipara. Maandiko yanasema ya kwamba bana banyasaye ingi gyako rusiri Bethlehem yako irire Moabu. Do you know the danger of Moabu? Abana banyasaye hiwa Naomi nere akabwate sio musacho ye bakasoka bose bakagenda liswali nkorebuli mukungu yereta ali kuikamo nyolinga eba tata nonyeka hote batogenda Moabu eyunesera gereri Nyasaye naliyeteira no aramo na intwe abana baye Kirioni ekero bagosoka barabumba chitu gutwara birenge lina ki
nonye mogoteba to so Kenya sae mungira kyari ta story bana banya sae ekero chetanya asoira ase family abantu bosi bagotantana kurwa mosacha omokungu wekera abana bone nkaya bero ngoli hiwa kero soma gochiza Amerika goteba walipofika pale omosacha namba 1 akora ndokieke agakwa omo abana bayo bamura bakora ndokieke ingi bakwera kero soma historia gondi abana banya sae abamura bali bakagenda bakanyoma abakungu bebisaku ekyagera mbalingi nabakungu begeni abana banyasaye higonge nyomo nyasaye na yerobereti nare nababangete nabana goteba abakungu nusaba sacha monyu wete onye kero kende kwabwatande no mosacha otegeneti amarika goteba sigetabu kya bakorinto ngato mutiga bwatana nere kabamo nere weterere nakore wetera abana no kore kintu kieke nabale ruo boronke lakini kwanyora nabokwale ngo mosaye kanisa buya kego ikenga kiyogo soka koranga basacha ngo gotiga bale wate kurangirinya sako mosacha wachi wechorera abasacha omori kwanyora omochando. That's why no ne family chitu chibato omochando ekyagera nto etinya sa eribaga abasacha bangire kwanya sa barae erinde libarae chinka buya emeroberiye bebuya bono gotori plus 24/7 tokoza turete asemeremo yaito lakini chi family go chibanga yabeira akongwa bana banyasaye abakungu batigara babora kaneme chando yaja how far from home mbwale ki ole korwanka basacha mbale ngabara banyasaye ekero bwairire ligo chikorogoba bakona koreranga gaki nande go bwaira elinde elio chikoso anyomba asengencho yake sakure na malembe toko tikanto kieke toiyo no aro moberra lakini birengera limbiyo omokungu no ale lakini birengera limbiyo. He is far from home. She is far from home. Abana barale nanka. They don't enjoy the comfort of the family. Karongo some kitabu kia Advent home. Karongo biga chinga is the center of the happiness. Ingana ase obogatagati abana kubagocha banyoro morembe. Abasaba Bible ko momongi na kagocha onyoro morembe. Omogaga kagocha onyoro morembe. Tigambo riswa riri na maana chinga chitu is the center of happiness. Chinga chaiton chirobo gatagati bwo morembe banta bange bakorera bana banyasaye chinga morembe toyo ona kitoko tengaki ake sabu how far you from home mbwale kiole korunga hiwa isikari asole ase birengere bibiri bikale ayara akonyole na makongu number 1 nabo kuchukwa ke sabu ngo mukungu yo natali wesi bioraba bono tikanchi kuri abakungu ba wesi. Thank you very much kwa sababu ya hiyo kuna wengine hawaelewi lugha. Sasa mlinichanganya kutoka asubuhi amuku niweka kwa ratiba ya kuwa on the track elinde elionko egeli na barabanyore. Pole sana, naomba msamaha mnisame kwa wale ambao waelewi lugha. Pole sana, lakini nitajaribu kuchanganya. Tunaambiwa ya kwamba ni umbali upi kutoka nyumbani, how far from home. Wakati uko mbali na nyumbani kuna yale ambayo yatakukumba, kuna yale ambayo utayapata nyumbani. Hata kama kumeumana, shikilia pale nyumbani. Hata kama kwenda kukaliki, kaa pale. Nasema ya kwamba nyumbani hata kama kuna shida yoyote, vijana wenzangu, nataka niwaambie ya kwamba wale ambao wanaona ya kwamba unajua sometimes wakati ulikuwa when I was growing up, there's a time nilikuwa nafika naangalia najiuliza, sasa mama yangu alikuwa na akili yake ilikuwa timamu kweli? Mbona alikuwa anaamua kuja kuolewa katika hii familia which is very poor? Si angeenda hata aolewe katika familia for example ya Kinongeri, Professor wale watu wasome, watu wakubwa. But I want to tell you ya kwamba God has a purpose that he has given you that family. Nyasaye nabwate sababu akoire nkeyo. God has given you that family so that you can change as a child. Kama umepata ya kwamba wazazi wenu walikuwa wamejenga nyumba ya mato ya, how do we call it, the soil house, matobe kakike soil nege kongu mnyabiri. Hiwa bana banyosaye inka nyumbani kuna raha, nyumbani kuna mibaraka. Watoto wenzangu, nataka niwaambie ya kwamba I came to learn one thing, is that our parents, our fathers, they have a lot of blessings. Tigambe kiki usi nadhani ule ameelewa ya kwamba I want to translate that our father has blessings. Abana muramo bwataba tataba ise inyuwe tigankwane byaseke usigewe kebya neba isoro molebi neba iso talikoleta nonyene kebiritu nyomba iso akona mibaraka ambaye atakuajia nyokoko ibole tabwati ebisyo iwa ngakinda tebe abayiboli abangina
mbabu ati mbaye tukegu kyogo sesenia abagaka ikona nabikire buya akimbwate nabikire buya. Wamama hawakupewa kibali cha kubariki watoto. They were given the duty of taking care of the children, including me. Tunande igati ngoseni bana bali bana ibulire ndugwana ine omuntu oraseni abayibuli bali abana bali ningo omugaka bono tigamba buli abana banyasaye onye mugaka uyu tabwati amasikania bana mbamo sigeti asenga abana babasindi gose baragereiri abakungu monyi wete igwa neba kubwato omusacho romorebi neba tari koleta nonyene kebiriti omusacho yiro ibwenge nchasa abana bali kwa moiboreire mubwate buya aseseni abana bao abatigero omwando neba narara urara senjerenkia. Wewe umeisoma Biblia inasema ya kwamba wamama wamebariki watoto? Hakuna vile wamama wanabariki watoto. Wamama kazi zetu tumepewa ni kulea, lakini baba wazazi is to place the children. Sasa ndio tunaambiwa ya kwamba the father should be respected even though wamekuwa kama Elimeleki. Hata kama wamekuwa kama Elimeleki, wamesahau majukumu yao, wametoka Bethlehemu, wameenda Moab. We should help them to understand so that they can give us blessings and also they can be blessed in that manner, so that na barabu chinga cyabo kibebuya yababora kabara buliende mbali kombolinga murandye kerogo tebaiko babora kabara bwonga ibare igwa ababora ka abantu barasese ni abana igwa ekero omuyibuli ale moyo abayibuli bonsi bale moyo unabona mukungu no musacha nyende doctor abati maitinga nkyanyoru kagenda wenda pitora bwateke agenda wenda pi atetavera murure example ngayiacha tuwa yangale korwa onta yomora mwakirisim ikamusabe fine obiya nange namba nataka ndu example kya yana kinataka ngera poreti so that you can understand ngorega ore na mukaya na bana ondetayo palisi aba mubwate bakunguga mubara baba bataka no bakwete kale bakara. Why are you fearing to introduce your spouse? Ngayari angatai wote aika ngayore baba. I want us to do practical so that we understand that for sure God abantu baitu tuatigire tuarure Bethlehem tuachire Moab. Moab kuna kifo, there is death in Moab. Moab bunyakamboro Moab butanta nubwichi family mboro kwa sababu gani? Abana bamba kaa pale mahali yako I will elaborate while you are sitting there. Tumadio sabana mbaro useba chitikale. Bana bago tuba chitikala bachukuru baro haleluya. Ndisa banyasa nkonye na nchenke miaka ya ino. Bana banyasa igwa. Abaibuli ekero abaibuli kuna baleiga. Aba omuntu na kyokorogo. Florence nchwa kam gada akoli exercise yako mubiro yopungu wake. Obe bunanche kam hiya. Iko nakorama. Amina. Nando mubiro nekewe. Umatara kutora anda sai wekerogo ngorege ntokiege. Nti weki agera ngaka naka mwana. Yakanya kwa ndugitia saba nakasipi bintu lakini ono montoman. Wono na kyokorogo. Florence tiganda akoburi. Ekero montako goseire. Nyora liri montako goseire lakini toteba ningo. Kero montako goseire. Number 1 birengere ringa kibigo chango kumnyakoli boti. Inyasai. Ayo kwa ngainere. Twendi charura. Okay. Erega kubika nyasa. Ngoli orangoni. Mugamo kuno ngayale. Ayo mungino wale. Mukyoka bakayigoro. Mukigoro baba bwango. Narabu. Yes. Ekero omuntu akogosere gusa kwanyori ringa liko gusa mwana wakirisi mikoru esukuru university sana ki mama entuta kire chiri bukomicha remedio guseki ngakyokolenkera rina yuko minyokiri boti yokuchubwango ngumnyokiri boti yasomugaga yongo minyokiri boti yasomugaga mbuya mono iga ko minyokiri boti gochasengo asomugaga erino mugaka oikaransa wakesabu na kibago konyo mwana kari university igwa abagaki gendo gekogera analysis yako ribago kubwango abagaka bagwe kongi kune chonya magoma abagaka igona abaramire monyabere abagaka keraba bwatime chando bakali bibikongete pa bepulitana tikoba mangana mbuyale bakali byo mwana muchande bakali yaro chenga byera abagaka nabata ko ba advice
ngaki abagaka ali mwa nyorre Yesu ukwa nyorro muchando inyora abantu gwa utokera abantu gwa utoka ndigwana lakini abakungu matubura tuliga omuchando wocha gusena nyorto muchando namenyoka nanyora nyaboke namwere soma etaye mugako nangorete igo muchando nyorte na utokira usinda utoka lakini abagaka they pretend to be okay even if when things are not okay. Bono kwanya rati skwari chukine mechande go kina naturally they were created like that. Na baba tonge tugo bali wancha kwabo iko baba tonge tu naturally nga ebe bintu mbikongete ebe bintu birebuya they must stand as a man. Ukabate nebuna abasacha ekarabate nenire ebe bintu birebuya ekiagera singe nchenga buneyo nakigakogera no yeni chomo kungu ekarana nyorire mechando number 1 gusena nyorire ntontanya ale kobogoria omuntu ngutangana ko ali boti no musacha twamanya usange birengereryo itu akorre twamanya gotabono tu akamaruze to boli nyasaye ereke no usetalibo lakini omuskungu tabwa tu musacha ekera nyorira mangana munayo ngayawa kesimigo changa ko liboti nyasaye lakini algo tabana banyasaye ngakim ya kwamba the father of the orphan is God who created heaven and earth. Mungu wa mayatima ndiye baba wa mayatima. Wakati umekumbwa na shida, mtu wa kwanza kukimbilia ni Mungu kama hauna bwana. Lakini kama mimi niko na bwana, I must go first to my husband. After from there, we solve the problem, we look for the solution, and at the end of the day, we pray, we ask God to intervene. That's the protocol. Ikabona bana banyasa itoa na ki omo sacha na abali twinke omo sacha na abekiare Muhammad sikani na bwate semere na se familie yo hitukara akwe hitukara linke birobu na liora amanyengo musacha uno nyole nkomole bino bwengencho tuna what we are requested to do, we as women. Number 1, let us help them tikato bakonye abasacha aba isikari ko bakonyora mangana makongu wanapokuja nyumbani, let them found the comfort zone at home. Hallelujah. Elinde bakoba igo abagakaba batusirira abana abagakaba batobwatisi abana yenda lumora ali no nechi family yenda ali no ne family mukungu agambe to musacha atari kubwi mbona abana mungo tabari babyoka akibaba boli bakubyoka igo nyasaye ngurandi tari moyo mukungu nde bwezi obege to musacha ensemo okogambera abana bayere bweka musacha atari kubugya abana abo bakubyoka yori nyasaye ngurandi tari moyo ekiagera omusacho yo nabwate semere nawo kola sabana bakaliyoro chenga tali koleta kende. That's why naro tanga basacha baminta semolekero yomo. Don't be like Elimeleki. Teko bune Elimeleki otigete Bethlehemu akagenda Moabu na Sara gereiri nonye bintu byakongirenka musacho yomo iwa musacho yomo galengo mwenge akanyomo mukungu mutambe omonetu uragerete na baba na kyade akaru na Florence uragerete boli byiga ona akasacha akokara kengi akasacha aka ogako kenda saba sacha bande abasani baye bana kuragira iga erego ikachizo cha kurige lienso tebanga bwana tatiza cyangereire tigaminyoke nyomba ngiye ko yarakumnyokera nyomba ni kubaya bana banyaza iri tukeli makaro hoteli onyorro musani ko buri kibono yawo kwayirira ku kinyomba mu bisangyo petora nyocha ngaya no maeta baba kibiriati ganko enda ko ngachikobe akamatebinga iko amane kibiatina bako teste igo musacha uliokirete kuchinda abasacha bande igo wanapopata shida wanaogopa ya kwamba nikiambia wenzangu wataniona aje I will not be like a man hawatanikoa na kama mume ambaye anaweza familia yake watanidharau. Lakini yule mwanamume hakuogopa akaambia rafiki yake ya kwamba hata kama ninaharakisha nikimbie nyumbani mke wangu hata nipea amani nikichelewa. Akamwambia sasa kula utosheke nitakuescort today. Wakakula wakashipa aka make sure ya kwamba muda umekuwa it was late ndio wakaondoka wakafika nyumbani akampa maagizo akamwambia ukifika nyumbani you will knock okongonde anyway okongonde otebenta liliago tuwa ku nyomba bamutebinga gwanchaira matuko igora rero nalyo kondra lakini amaene gaki ogechiko nabwata chinguru okae kugendo kieke epiti bana banyasaye huyu mwanamume alipogonga akaingia mwanamke akafungua na unajua alikuja na hasira kutoka kwa kitanda hakwenda hata kuwasha taa na hizo enzi hakukuweko na taa na bibeya mwero chibeya akakimbia kuja kufungua leo utaniona unatoka wapi sai sasa anamshika huyu anaongea kana na nyamanza ulio ndo ragerete my friend akamutara chiko bibere
akamutarako uyu ndagukwana gwanchaira matuko uyu mwaka nding ndiwana lakini yani amatuko gwanchaire myako rujitingisa inyo muchoyo ndi nicho mugaka bwenga ndi ibira kora ukwana uyu menta are you seeing akafanya hiyo zoezi mpaka akamaliza. Sasa ule alipopata ya kwamba amemzidishia umukungu uli akakira kiri tikangwa niki kusina lige uchapia mukungu uli akakira kiri musatu uli akanyanya kiangora akasuka ngora kisieli akake mbaru akaenda bono uyo monyeje akora kintu kieke agasoa one keraso akoya nawe pretending urwande segi mbora kuri nandu mukungu inakale agasoli. Wana wa Mungu tunaambiwa ya kwamba wanaume wa Mungu wamepewa mamlaka katika familia zetu. Tuwatuze vizuri, tuwasaidie, tuwape mwelekeo, maana ya kwamba enzi tunazoishi ni enzi ambazo zimechafuka. Kama wazee hawatasimama imara katika familia hazitakuwepo. Inganchi ko baba banyasaye chin kama inasia bagaka ligo chira imechira tamangangani goro. Bana banyasaye wazee ni wa maana katika familia. Tunaambiwa ya kwamba tusiposaidia wanaume wenzetu hakika watakufa, they will die physically and spiritually. Elimeleki ekeromuka yabo atyo mukondo mbona na beta moyo. Ekeromuka yabo atyo mukondo mbona bana bayemba beta moyo. They died all of them. Bono woot ingi kyako rusiriale nanka abana nabutwara gotebaiga nyasaba konye moigwera abaiboli musika abaiboli moi abana abange bagwanja kuigwera ngina kubwaise asiki icyo no moiboli tigantebeli abaiboli abakungu igotubwata mabera bakayanda gusalia umusacha naturally umusacha bunatongire naturally mwanaume nakindabeke umusacha naturally ta iga authority to do what? To direct to the right thing. Tinga musacha narese yelioba orarao mwana oya agende kuiba oyuga kinere no yosaligete nere no yoyu mukungonde oyuno mukungonde musacha ondo orarao mwana yachi kuiba oyuno mukungonde musacha ondi bwenzi orarao mwana oyenga twale bitina nabantu bande oyuno mukungu musa oyuno mbonga kindatebe ibwa igete ko kyo musacha mukungu igobwa igete ko kibwango akabo musacha onye chiza chidire yake angabo mukungu asiki listen wazee wameumbwa kwa njia to authorize to the right thing abagaka igoba ire chinguru chogo authorize kintu kiri right nabora abeto igwekyo nabora arenga nkonga inelinde lakini that's the truth of the matter lakini abakungu igotubwato bwanchani bakobogo siria tokorera mabera ono igwa mwanya kanyoro musacha umwana oyo no muibi otokiro kuibu akanenga maire pi mwana otali muibi kakina abake lakini majority abakungu akibago tenena no abasacha umusacha umwana oyo nyodukaro muibi abasacha bange nakibago tenena bago tenga ncho mwana yamana basi betasi nyete muligere litomo choke haleluya lakini umukungu kaki mwana nere mwangacha enda mwamu yangarotiki asengenju yake tu abogoleti emetienyi kianda bona manyi ngari yako gosaba katwa konya gusira mwanya kubibu kwa goteba kungu abasacha barosienga tikanda ababoli okuigwa musacha gotebana umwana yabwikaine sobo ngina ubwikaine sobo nyoko mbuya gosembobe muri gosoma buku ekero musacha gotebanga ubwikaine sobo nyoko usubwikaine nyoko mwana ino muya usino mobe igwa musacha yumbuya gosembo bale musacha yumbuya gosembo bale igwa buna malikago teba talinje na teba that statement you use from the Bible but bako yebeke njira gitira kina bimine tigo from the book of Proverbs chapter 10 verse 1 ego tebango mwana omungaini akoleta ngisege ntokieke banda bambali gosoma maliko Proverbs chapter 10 verse 1 kakimbali gosoma maliko aya nara mangana yobo ngaini bwa Sulemani na beko teba this is the wise Sulemani yes omwana omuromo ngaini nigakogokia ise kurendo yore omoriri nigo akorentera ngina omochana
music ingo terkola teriso muchano gaba gusimba maitekera wate ubwika ine soba nyoko. It is true. Ekiagara abakungu ni tukwegeria abana chinga kichinyinge. Igo abakungu gokonyora umwana uri buya. Iyo ni mbaraka ya mzazi mama. Onyo mwana buya chogete usigete abaye usigete ise. Ubwata masikani buya bangete buya oyuningo. Omokungu lakini onyo mwana ubitu gete chingo boge keme chando ngayere. Bakungu moko iwikincho matochikuri barabaisia. Bana banyasaye abakungu twakonyire gusiria abana. Omukungu kwa igupio mwana onabwa to muchanda sigete iba goko bwati sino mugako muri poti mubwaterane makonyo mwana wakumekeria omwana bakukemetie nyikianda iri akwenda kubinanya gitari na musaza akomanya obe kibiri ati muri tarenge erebuya gusere bobe bana banyasaye abasacha baitu bakonywe nonya betwekire chingo bogeka nonya bali buna bali tuwa mwanchiro monene Yesu Kristo tubakonye towana ine ekiagera abakungu batorekire igo bagonchore ebintu mwana kwiwa basongo bagatanga ki when you see a successful woman behind there is what a successful woman again igasonge kengia atete muliro. If you see a successful man behind there is what igonje maite bobe. There is a successful woman ama a wise woman. Igona kibono igonje ndama ndi songo biye. Okora mwali mwono gesongo tatake ku advice. If you see a successful man behind there is a wise woman. Kokoromo sacho succeeded. Ukiona mwanamume ambaye anaendelea nyuma yake kuna mwanamke mwerefu. Abakungu Nyasaye natoto bongaini. Obongaini obuto kobetumeka buya. Chinga chito chikoba buya. Lakini abakungu abange batumekira obongaini bobe chinga chiasalikire chinga chiarwalire no matego mukungu na mukarasa no musacha kwa musoma from A to Z within a second. Lakini yere bakwire myaka 5 gogosoma na ndo kumwakire sabu kwa manyana kyoko muturite kwa manyana kyoko mubanga bakachogeke. Lakini yere na baro arigiriti gataro chikende abaro chiga bana banyasaye. Women they have given something which is very essential. Igeka turaji tumeke buya tokonya abasacha baitu bali moyo abakungu bali abagotumora egeria abana baina abasubati buna babwenete komenya kero zome kitabu kya namba zigago ndebuno musubati ali nabo buna nginare nabo musubati yakoba anya koro morogi umwana wekaba morogi nyata ko morogi gotuma maisiko na anya gutumeka mariyo gakababa gukendia abasacha usebono bone bindi yose ina kwaneke kone mwana korra basacha bande barenge street boliga banyora bakendi kuboli bakendi kubaira na nyaro bana banyasaye bongaini mbwatumeka buya Nyasaye gotebanga abasacha baitu tubakonye mbagenda Moabu batigale Bethlehemu batigale Buyahudi bakora mangana maya tubasire erinde tata ya nyoburuto gendenga gutimoka onye Nyasaye okonyire kwanyoriro musacha ayo tukora ikaransura akesabu nga amahene nonye kindeiga bigori byane barigiya abasacha baba bulire lakini nje ninde no musacha Nyasaye okonyire nole na abana mbale bakuriya abana bakorera Nyasaye okonyira senjere nkamuneyo nginare goteba abasacha baitu mwairu responsibility in the family tenya sabo bongaini boigoro mono timo tantana nonye bintu byasale kire nonye mukungu abiri nyamutu gwatia nonye abana basale kire irana se Yesu rambura magora se Yesu motenga Nyasaye naye kwangete lichari ryo mukungu naye waigoro tenda yane kanyora abana abiri nyamutu gwati babande obaleta asere nyewene haleluya chinga chiwene abantu babe buya abantu chi yani onita kumyago bucha mna bona itukurandi asegete kanyoro modiko nibwe kanisa rakiri mukungu eno molebi agutange migokopara akyo musacho yale meretianga nana bago ndinga pasta uyo mukani mwanchete Nyasaye tigamo konya ase kago tolekera tuchakoro gendoro haleluya aitura nyora abasacha banga bunabwo aitura nyora abakungu banga bunabwo abana ba Nyasaye bakulinda na se family omukungu ale ndo musacha ale ndo mukungu omukungu ale ndo abana omusacha ale ndo abana chinga chibe buya cyagera senjerenga buneyo chinga chitusiseniwe abana ba Nyasaye abasacha abangi chinga babere Elimeleki babere nyantiyo kama yora batamire nabeko nyare kano ale physically lakini mentally tayo pere ngereti bintebi nga karare aro bireti bintebi nga mwana korra basacha bande bakora magendero isiko mukaya tamanyeti mukungu yo mama sacha akagore gari tana kulina gari yaye ekabiko ini zidensi bakaline gari bakaenda busongo
bakaikari market baka soa supermarket bakagore bintu bono musacha ngukwana no musani oya kamatebi gende bintebi obeke puti umukungu maitaka na bakegari ogocha kwigura kurumotu ali asa ebetirie kobe kuna sama cha kobe umuchando ngayore aso musacha tana komoke ase puti akorte ndokieke umusawo mukungu tana kulina gari yao lakini abakungu bana bakora ndokieke nao bakulina umukungu ngwana kumuhiro hoteli yao umugore no ene ngokaragira lakini nde anda bakungu bali barabakungu tiganda batia bakungu mukungu muhiro hoteli umugore ngoko agwa kubulia ngokeire ngakwagura mutayine 1500 ngwale kwa ndogure engoko ya 500 tusange twezi nabana imbuya lakini kanyasaye kamuse niko chiro naye gakora akogokia karancha ancha naye ogokigwe oragire itaraba nonyo tarakura sobwiko bwense haleluya umusaje okogore yanga ngeyire ngakwagura nagore 1500 Joseph mbona nachagore mambi momoyo no nyamba kaliyerembe motebi nga tata mbuya monase okoretere yanga nimeshukuru ama tukakoera iya kwa mutenga ki yanke nengia lakini ngwara kugure ya 500 rende neye ndongorere bikoroto bono konyara kwa moire idea yao ndiwana kini nonyana abasacha mbana barako mama urire gento okugekera kwara kingisaine abana banyasaye tutiguitane myoyo tusirane tokobane bali batababwata abasacha bataratoreka musabiro butukono mubaso kabamo nere rangeri goro nyasaye merane nere aonchoke amwanje nyasaye na ayabe bunaya haleluya bona abande tigambate toko cha wikagoro boli kungaki abana nakwetenga ibali nyangwa babegete buya ebukungo soma yetindiko soma tureka egote bujeiga nyasaye igakwa abana amakwa asinge nshaba ibuli babo wikiki ari yakarenga ikine gitabu gyukonganya 20 ochakira around 8 igagutimboka 10-11 no okonyora mangana abwali encherendenga wazazi wanapopea watoto mwelekeo mzuri mibaraka inakuwa kwao na ingine watoto wetu wanaweza barikiwa kupitia kwa imani yetu wazazi wetu wanaweza barikiwa wanaweza okoka kupitia kwa imani yetu nyasaye tigato konye let's remain in Bethlehem tutigale Bethlehem yakuna kuhangaikaga na ali abakungu okuna kuliga basemi kurwa saba bakungu bali mbago gokonya they will destroy your family about your wife your husband omusacho onayo mumaete na nyasaye haleluya boni ngwana no yone no munyaro kagete you cannot to konyara musacho one na aya no nguyo tingo korage ndokieke tinkonyara ikiagero yuko na gotebi na bwato yoyo muchandete uso muenkerete na aya no bwato yoyo muenkerete rendo yo elindo buyabogendera nyasaba konye azenjine yende ekaruto kulinda chinga let's remain in Bethlehem abantu bane ngutana rakumi kwanya na boro mu Catholic buya nandi gwatika kwenda gusasima ari Catholic asore nandi gwachikuliye mekende mengaye tayo ayoro jututanta ini ayatoro chikwarura ari na Bethlehem be where you are supposed to be vera elinde nyasago konye gatora kwanya na boro mwezi die kwa imukangana na masabo guchikuliye asi kwagenda ngaibu abagolira abuno okaito buyabokale igwa okogenda onyore mechando nebintu binde bisaleke tanya saa tokonye let's remain in Bethlehem abasubati abake bali basokire onye wanchire gosoko muchoyu remererie mechando egendokera abatana na makweli haleluya nonye nonyora no kora nonye no morogi karo morogi remererie borogi obu tokole mereri babu kan tokole mereri onye to usinkwanji tugaje kwanyorire bakabana nande nga yugo chi abana banyasaye sabanya sai akonyo yu atoreke haleluya ndubwa the conquerors more than the conquerors vastigitine kwa imani vachitu muchuyu bakoeresu muchuyu style olenge now they are beautiful and they thank God aya kugutamara gucha guchenchuyu usinkwa mochorete ngwaro korobo tuki umanyanga nabarogi utarachyo kanya umusubati uneso kironya uru musasa no morebi wacha gutamanga babu yugo chutindete yumatara kanyuma ngwa matanga no morebi yale ngwaro gokora utafiti umanyanga tari no morebi yale to mosokera wanchiro gosoka ikaranse nkeyu rosyo muchoyu abana omuchoyu kwiboirwe yakona wacha don't how do we call it don't compromise no don't ngaki to baisa kwerenga nabantu bande yanyo gotebana ki tigambe buna baba nyarebe nyababwate ino mubwati isane kana kelimo bwate haleluya inyo tenzi zetu chinga kicheito wakatika familia yetu mamangu aliaga nikiwa 8 months tukalelewa na my grandmother mondo tokineti mbaba oiborete mama
tora abaisike batano abantu babana baminta bamura bakwete na mama gaku tugatigara abaisike batano. We went back to our grandmother. Ninyo ruteka tugukina twari gusanga chianga okonya rusbitie yanga chuma ikamambia saba to kwanya musabati uminanye bangirete kwanya rutubwati yango kubeka tutige kanisa gosobeke chwatiri ndogende bana banyasaye egento kyari gonkonya asinga kichiria ekana ari kurigeria abana bande babigete gikoro tekiya babigete yangengiya imeyane iki kyari gontebineke. Vumilia, your day is coming. Hallelujah. Subiri, siku yako inakuja, utapata hivi vyote. Na ukweli vile Mungu si muongo. Mungu ni mwaminifu, anatoa ahadi za kweli. Vile nilivumilia, lero mbugate change chinde bake chinde ngokonya na hallelujah. Onye ne bikoro to gonkwesibia mabu na machi. Onye ne ndagira gonkoro sinali natika abuo. Lakini abasaye bana no bali betwegete chingobogeka batwara expectation baga nyobo gimobo nene butari guikere kasobo onye mino mokonywero ngori rithika na iyo uji onye mokorie chapati tosheka na iyo chapati onye gokonyore ngoro tugia sana kisane kana kio. Don't compete with other children. If you compete with them, you will be in a position of not helping yourself. At the end of the day, your life will be ruined, and after that, you will lose your value. Your value will never be there. Unomosai kabo mwekungi kabo mweriti etukase Yesu bana banyasai takebori swali elimo no want ganda abori abibuli baitombara mwana konyoro umuntu who admitted level 6 inga maana tabwatie boyfriend. Have you ever ekimo kuira bana baibuli yani mwazo bana baitomba saregeti no mwe pretending amba manyeti. They know that. Have you ever found someone who even one in the hospital or admitted inga tabwatie boyfriend? Abangina mwanya kuigwa. Lakini abana baito balero twigete chingoboge yani no kwana aya maskani achiete komata ndo bobisi Emmanuel kitobeka karabu toleka ekero kwanyorire oboke mena boke kerenko oko meno bonke nkorokore bayuri abana baitu tukatoba choke Nyasaye twamwebire nonyamura tole igana bonde tokoborie no na aburi naki abaiburi nduri kunyo no gwakira abana baitu abana abuna muri kwikara sta baiburi babo baro every Sabbath batakire yani baruwe photo of thanks olwakira Nyasaye yamono ekyagera akoira abana olwakira Nyasaye yamono akulindira abana banyorera abasacha olwakira bono ayupu tare kurura abana bayeke ngwanso ebingwanso byalero mbiribi ose na amasabo nekisadaka nekitaisi lero nkurura tora abana baitu aya egento kenengere kiango kinagende kanisa yemo ngateba ngo kuri sukuru na inchengo cho district I will implement that okonyore kanisa onye no buna bona abageni bari ngirero onye no omukungu mugako etali mu Kristo orwera bakendagero onye ne ikambi yabageni oteba ngo musacho one na mururire metolirebere lakini musacho utanya gucheketa kigita kanisa umusacho ino morebi lakini arwirire gendo kieke arwirire ndagera ye kanisa asirete kanisa lakini ngayakare inka Nyasaye gakirore ngete na beta igwa bantabwo lakini no tora twe kongeti musacho onu ara marume ngwana kumurwira no ene tais era tamanyite lakini ayeno manyite mwao ni ng'ombe ayeno maite tais to kumurwira no ene shiringi. Tumebeba nguo vibaya, tumebeba vitu vibaya. Mungu atusaidie tuiranane tokonyane abasacha baite nkebe buya. Hallelujah. Kenkage abasacha bakobwena abana bakobwena mukungu obwena bakungu bakobwena abata tokotenga nyokobwatu musacho gochandete irana samaru nyokobwatu mukungu gochandete irana samaru rangeli goronero koete agokoente Nyasaye seni Yesu Kristo motoli. Get the point. Take a step forward.